Ke tau lotu. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, faingamālie ʻa e ʻaho ko eni, mau toe ʻunuʻunu mai, mau tokoni ʻa siʻono huluhulu, pea mo kinikini kaveinga lotu efiafi Tuʻapulelulu ko hono ʻaho 5 Sānuali 2023. Ko ʻemau tui ia ke ʻafio heni Laumālie Māʻoniʻoni, fakamaama, siʻi tokonia kinautolu, kinautolu kau taki muʻa lotu, nau taki ʻemau ngaahi lotu, ʻe ngaahi tōkanga ngoue, Uēsiliana kotoa pē ʻi muli na kae ʻumaʻā Tonga foki. ʻEiki, mau lotu ke tāpuekina kinautolu mo hono teuteu ʻa e folofola, pea mo hono kaveinga ke fai hono huluhulu, ʻo fongi ʻaki e siasi ke kamata tonu ʻa e fononga ʻa e Uēsiliana, ko ʻene tonu ʻa e kamata, ʻo tonu ʻa e tō ʻa e lahi, ʻa e konga lahi ʻo e fonongaʻanga ʻo e taʻu foʻou kuo kamata. Mau lotu ʻemau hūfia, huafa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ai pē mei heʻetau, hūfanga atu ai pē he fakatapu mei heʻetau polokalama, hono huluhulu, kae ʻumaʻā hono kinikini, tau tokonia kinautolu kotoa pē, ʻoku nau fakakoloa kinautolu he ngaahi fale lotu, tautefito ki he Uēsiliana ʻi muli na kae ʻumaʻā Tonga foki, ke fakakakato ʻa e fatongia taki muʻa lotu ʻo e lotu efiafi Tuʻapulelulu, ʻaho 5 ʻo Sānuali 2023. Tau talanoa ni ki he uike lotu, mainly pē ki he Siasi Uēsiliana, nau ngāueʻaki e ngaahi kaveinga lotu ko eni. Kae kehe, tau lau pē ngaahi kaveinga, fai mei ai haʻatau huluhulu, tautefito ki he ongo potu folofola, pea tokoni atu pea mo e ngaahi meʻa lalahi pē ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi, tautefito ki he konga lotu fakafetaʻi, pea mo e konga lotu hūfia, ke highlight pea tokoni ia kiate kimoutolu ki hoʻomou teuteu, hoʻomou polokalama, pea mo hoʻomou teuteu, hoʻomou kiʻi failotu. Manatuʻi ko kimoutolu kau failotu, ko hoʻomou ngafa fatongia ko hono fakamaama mai e kaveinga. ʻIkai ke ngata ko e fakamaama ko ia fakataha pea mo hono folofola, ke ʻomai he folofola hulungia e kaveinga. He ko e kaveinga ʻoku tefito he moʻoni ʻo e potu folofola. Pea te tau lotu ʻoku hanga he potu folofola ʻo fakaivia he Laumālie, words of God. ʻOku ne hanga fakaivia e kaveinga ko e fatu fokotuʻutuʻu pē he tangata. Ke taungatonu pea hōifua, pea ʻapaʻapangofua ʻetau fai ʻetau tali lotu, he tefito ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ko e ʻuhinga ia, ʻa e ʻai e kaveinga ʻoku ʻi ai mo hoto potu folofola huluhulu, toki tānaki atu ki ai ʻetau ngaahi ouau lotu. Kae kehe, kaveinga lotu efiafi Tuʻapulelulu ʻaho 5 Sānuali, kaveinga uike lotu, ko e tefitoʻi kaveinga. Manatuʻi, tau hangē ko ʻetau ngaahi huluhulu kimuʻa e ngaahi kaveinga, ngaahi polokalama kimuʻa, ʻoku ʻi ai ko e foʻi tefitoʻi kaveinga, foʻi kaveinga ʻoku taha pē. Ke meʻa ke fakatokangaʻi. Ko e tefitoʻi kaveinga ia, ka ko e mālie ʻoku ʻosi hanga he ʻetau kau taki muʻa lotu ʻa kinautolu naʻe fokotuʻutuʻu e kaveinga, ʻo vahe ua mai foʻi tefitoʻi kaveinga ko e fakafaingofua kia kitautolu. Ke ʻi ai e foʻi konga ko e lotu fakafetaʻi, pea ʻi ai pea mo e lotu hūfia. Lotu fakafetaʻi mo e lotu hūfia ko e kanoloto pē ia ʻo e foʻi tefitoʻi kaveinga. ʻOku ou tui ke mahino ʻaupito, ʻoku ʻikai ko ha kaveinga kehekehe ia ʻe tolu, ko e foʻi kaveinga ʻoku taha pē, ka ʻoku ʻosi vahe ua mai pē ke fakafaingofua ke tau lotu fakafetaʻi, mo tau lotu hūfia. Pea toki ʻomai leva e ngaahi potu folofola fakamaama. Sai, tefitoʻi kaveinga, kaveinga lotu efiafi Tuʻapulelulu, ko e misiona ʻa e siasi ke fakataulama ki he melino ʻa e nofo mo e maʻumaʻuluta ʻo e ngaahi tukufakaholo fakalotofonua mo e fakamāmani lahi. Kapau te te laulau lelei pē ke te ʻosi maʻu pē mahino mo e maama ʻo e foʻi tefito e kaveinga, meʻa ʻoku tokanga ki ai e kaveinga, meʻa ʻoku fakaʻamu he kaveinga ke hunuaki he loto ʻo e kau mēmipa Uēsiliana kotoa pē, ʻo e kau lotu efiafi Tuʻapulelulu, ke tau tali lotu ʻo hūfia ai. ʻUluaki ke meʻa ke fakapapauʻi ko e misiona ʻa e siasi ke fakataulama, misiona. Mahino ko e misiona, ko e misiona, ko e vīsone, ko e ʻamanaki, ko e ngafa eni ʻo e siasi. Misiona ʻa e siasi, ʻikai ke ngata fakataulama, mou meaʻi e talanoa fakataulama, fakataulama ko hono fakatonutonu, tanu tuʻu e taulama he funga e taua, ke ne hanga fakaongo ki loto kolo, ke haofaki e kakai, he ka ai ha faingataʻa ʻe tō ki he kakai ʻo e fonua, ʻe fehuʻia e taulama. Tatau pē mo e fatongia e siasi, ke fakataulama e kakai e siasi. He ka ʻi ai ha tō ʻa e faingataʻa e kakai e siasi, ʻe ʻeke ki he siasi, e kau mēmipa e siasi, ʻe ʻeke ki he siasi. Kau faifekau, kau taki lotu. Ko e hā ʻetau meʻa naʻe fai, kuo hē ai e kakai, pea mei he maʻu e moʻui taʻengata. Ko e ʻuhinga e fakataulama, ko e misiona e siasi ke fakataulama ki he melino ʻo e nofo. ʻE fakatokangaʻi ngaahi kaveinga kimuʻa naʻe fakatokanga ki he fakataulama ki he ngeia ʻo e tangata, mo e totonu ʻo e tangata, fakataulama ki he melino ʻo e nofo, mo e maʻumaʻuluta e ngaahi tukufakaholo. Tau culture. ʻOku ʻi ai e tukufakaholo ʻa e tau Tonga, ʻoku ʻi ai e tau fakafoʻi koula, e fakaʻapaʻapa, feveitokaiʻaki, ē? Ko e ngaahi nāunau, ko e culture, e anga e tau nofo, ʻoku ʻi ai e haʻa tuʻi, ko e houʻeiki, ʻoku ʻi ai mo e tuʻa, ē? Fakakalakalasi, anga e nofo e fāmili, nofo e kāinga, ko e tukufakaholo ia, fakalotofonua mo e fakamāmani lahi. Kae kehe, ko e tau kiʻi talatalanoa pē, ko e foʻi maama ia ʻo e foʻi tefitoʻi kaveinga. Fakatokangaʻi mālie pea mo e tau ngaahi fotu kaveinga, ʻosi ʻomai pē mo e ngaahi himi, tokoni atu kiate kitautolu. Himi ʻuluaki, 234, 621, kae ʻumaʻā e 391. Mo e ngaahi himi pē te mou lava tānaki mai. ʻAki te te ongoʻi, ʻoku ʻi ai e himi ka mau talanoa ki he ngaahi Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻi ai pē ngaahi himi e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻi ai ngaahi himi fakalāngilangi ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, 468, 565, ngaahi himi ia ke fakatokoni ʻa ka ke ʻosi fokotuʻu mai pē ngaahi himi ia ke tokoni kiate kitautolu kau failotu. Kae kehe, konga fakafetaʻi. Manatuʻi ko e fakafetaʻi mo e hūfia ko eni, ʻoku nō loto pē ia he tefitoʻi kaveinga. Fakafetaʻi, talamai, tau fakafetaʻi he tau tūʻuta moʻui ki he taʻu foʻou ni, ʻoku kei fofonga ola pea tuʻutai e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻi he lotu mo e fonua, fakalotofonua mo fakamāmani lahi. Tau fakafetaʻi he tō ʻa e ʻofa ʻi ʻUtui, tuku fonua ʻi Pouono, foaki ʻa e tauʻatāina mo e konisitūtone, hā e kolosi fakamisitelī, Pule Laʻā, fokotuʻu ʻa e puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone mo e Fale Alea, ʻo fili fakatemokalati hono palēmia mo hono tokolahi. Tuʻungaʻanga ia ʻetau fakafetaʻi. Mālie, tau fanongo lelei ʻaupito. Meimei ke nofo ko e fatongia eni, manatuʻi, ko e misiona eni ʻa e siasi, ko e tefitoʻi kaveinga. Misiona eni ʻa e siasi ke fakataulama e melino. Pea fakakamata pē ko ē ʻa e fakafetaʻi, ʻoku ofongi kitautolu he fakafetaʻi ʻuluaki, ʻo fakatūʻuta mai ʻa ʻetau fononga ki he taʻu foʻou ni. Fakatokangaʻi talu mei he kaveinga ʻa e Mōnite, Tūsite, Pulelulu, ko ʻene aʻu mai eni Tuʻapulelulu ʻoku kei fononga pē, kei fakaʻapu pē ʻa e kau takimuʻa lotu, ʻa e kau fokotuʻutuʻu kaveinga, ke tau kei fakafetaʻia maʻu pē ʻa ʻetau tūʻuta moʻui mai ki he taʻu foʻou. ʻIkai ke ngata ke fakalau kotoa, ʻikai ke te toki talanoa lahi ki ai, ka tau hoko atu ki he konga lotu hūfia, te toki talanoa ki ai e ngaahi meʻa lalahi ke fakatokangaʻi ʻi he konga lotu fakafetaʻi. Ngaahi meʻa ki he hūfia, ko e ʻoku pehē mai, tau hūfia e fonua mo e lotu, ke fakaʻapaʻapaʻi ʻa e pule lelei mo e taki fakasevāniti he tapa kotoa pē ʻo e nofo, ʻi he puleʻanga, ngaahi ngāueʻanga, siasi mo e ngaahi fāmili, ke taliui mo ʻata ki tuʻa, pea ke vahevahe tatau mo tauhi ʻa e lao ʻi he taimi kotoa pē, fakalotofonua mo fakamāmani lahi. Ko e ongo potu folofola huluhulu, ʻuluaki pea mei he tohi ʻa ʻAisea, vahe 32, pea ko e veesi 17, ʻAisea vahe 32, veesi 17, pehē hono fakalea: Pea ʻe hoko ʻa e ngāue ʻa e faitotonu ko e melino, pea ko e fua ʻa e faitotonu ko e nonga mo e falala ʻo taʻengata. Ko e lēsoni huluhulu hono ua, ko e Mātiu vahe 5, ko e ngaahi malanga ʻa e konga ni he ngaahi malanga ʻa e moʻunga, Mātiu vahe 5 pea ko e veesi 9: Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fakatupu melino, he ʻe ui ʻa kinautolu ko e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Ko e ongo lēsoni fakatoloua, ʻoku na talanoa fakatoloua ki he mahuʻinga ʻo e melino, ʻo e fakaʻotua ʻo e melino, mahuʻinga ʻo e faitotonu, mahuʻinga ʻo e faitotonu, e anga e nofo pea mo e fetauhiʻaki, he ko e tefitoʻi kaveinga foki ia ʻa e misiona ʻa e siasi, ke fakataulama e melino. ʻOmai ʻa e melino ko e melino fakatohitapu, ʻa e melino ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e melino fakahinohino ki he folofola. Ko ia ke fai ai ʻetau lotu fakafetaʻi, ko ia ke fai ai ʻetau hūfia, ke pehē ʻa Tonga. Tauhi e lao mo e ngaahi tuʻutuʻuni fakakonisitūtone, puleʻanga fili fakatemokalati, tauʻatāina e tangata. ʻIkai ke mo e mo e fefine, ko e ʻuhinga ko e tauʻatāina e tangata mo e fefine, ʻoku ʻikai ke tuʻunga ia ʻi he tauʻatāina fakaefoʻi, ko e tauʻatāina ʻoku tefito pē ia ʻi he uho ʻo e tohi folofola. Tauʻatāina ʻoku tefito pē he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ko e tauʻatāina e tangata, ke toki faʻiteliha pē ʻene fai, ko e tauʻatāina ʻa e Tonga ia. Pe ko e temokalati, pe ko e talanoa tauʻatāina ʻa Tonga, ʻoku uho ia pea mei he Tohi Tapu. Pe ko e lea ko eni ko e ʻefika fakakalisitiane, ko e fakahinohino, ko e fehuʻiʻanga, fakatonutonuʻanga ʻa Tonga ʻoku fai ia pea mei he Tohi Tapu, pea mo e Uēsiliana. ʻOku fakahinohino, ʻoku tauʻatāina ʻi he loto siakale ʻo e Tohi Tapu. Ko ia ʻoku tau tauʻatāina ai ʻi he loto e faitotonu, loto e melino, meʻa kotoa pē ʻoku fakahinohino mai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ē? Mālie ʻaupito ʻa e ongo potufolofola, ʻAisea 32, veesi 17, ko e hoko e ngāue ʻa e faitotonu ko e melino, pea ko e fua ʻa e faitotonu ko e nonga mo falalaʻanga ʻo taʻengata, mo falala ʻo taʻengata. Ē, ngāue ʻa e faitotonu, melino. Kapau ʻe lahi pea uho e faitotonu ʻi Tonga, he kau taki siasi, kau taki fonua, kau taki pule, ʻe uho e faitotonu, talamai ʻe hoko e melino. ʻA e melino ko ia ʻi he Tonga. Ko e ʻuhinga, ko e faitotonu ʻa e kau taki. Faitotonu ko e ki he hā? Ko e hā e ʻuhinga e faitotonu? Faitotonu fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua, fakahinohino ʻe he folofola. Faitotonu. Tonu ki ai, tonu ki he lao ʻo e puleʻanga, tonu ki he konisitūtone, tonu ki he faʻunga ʻo e fāmili, ngaahi culture, ngaahi tradition, ʻa e meʻa ʻoku tau tonu, faitotonu. ʻE ʻi ai leva e melino ʻi he nofo ʻa e Tonga. ʻAisea 32 ia, pea ko e veesi 17. Mahino ʻaupito pē ʻa e malanga ia mei he moʻunga. Mātiu vahe 5 veesi 9, monūʻia ʻa kinautolu fakatupu melino. He ʻe ui ʻa kinautolu ko e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Fakatupu melino. Ko e meʻa ʻoku kaveinga lotu ia ke fakataulama he ʻaho ni, ʻa e anga e nofo mo e maʻumaʻuluta mo e tukufakaholo ʻa e fonua, fakalotofonua mo māmani, ke toka lingolingo e melino. Ē, fatongia ʻoku ʻi ai pē melino ia ʻoku fakahinohino, talanoa ki ai ʻa e Mātiu vahe 10 veesi 34, ki he folofola naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Pehē, ʻoua te mou mahalo naʻa ku haʻu ke velo mai ha melino ki he fonua. Ka naʻe ʻikai te u haʻu ke veloaki ha melino, ka ko e ha heletā. Ē, ʻa ia ko e ʻuhinga e fakatalanoa ʻoku ou kiʻi afe ki ai, ke fakamahino ko e, ʻoku kehekehe pē ngaahi melino, ko e talanoa ko eni kia kitautolu kau taki muʻa lotu. Ko e melino ia ʻa māmani ia, ko e melino fakaetangata pē ia. Fai pē koe ena, ʻuhinga pē hoʻo angahala, mo e angahala ko ē, ka fai atu pē au eni, ko e ʻiloa pē ke tau melino. Ē, ko e faʻahinga melino ʻoku nofo atu ia mo e tangata. Ko e melino ko ē naʻe haʻu mo Sīsū Kalaisi ia ko e mavahevahe. Ē, kapau te ke maʻu faingamālie, lau e Mātiu 10 veesi 34, toe lau mo e ngaahi vahe kotoa pē, kuo ʻasi he ngaahi kosipeli kehe. Ko e melino naʻe haʻu mo Sīsū Kalaisi ke tau ʻilo, ko kitautolu ʻoku tau fai e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku tau ō kautaha ai ʻi he melino, ko e Prince of Peace naʻe haʻu mo Sīsū. Ko e melino ko ē ʻa ke tau tali ʻa Sīsū. Tau afe, pea tau fakatomala mei heʻetau ngaahi kovi. Tau tuʻu ʻo malangaʻi, ʻo tala ki he fai kovi, ʻoku hala hoʻo meʻa ʻoku fai. Ko e melino ʻoku talamai ʻe Sīsū. Tau sio leva ka fai hala. Tau lea ki ai. Hala. ʻOku ʻikai ko ʻetau sio pē tautolu ki he fai hala mo e angahala pea tau fakalongolongo pē. Tokua ke tau melino pē. Ko e melino ia ʻa māmani ia. ʻE movetevete ia. Ko e melino ia ʻa e tēvolo. Tautolu ko eni kau malanga, kau faifekau, tau pepeʻe ke lea ki he ngaahi faingataʻa fakamāmani lahi. Hake mai e ngaahi fakamatala ko eni, e ngaahi hūfanga he fakatapu, e homosexual, ki he loto fale e siasi mo, hangē ʻoku tau fakalongolongo pē kitautolu, tau lea ki ai, ki he ngaahi ʻīsiu ko ia. Neongo e fehiʻanekina ni kitautolu, he ko e tala pē ka ko e melino ia ʻoku haʻu mo Sīsū. Pea ko e melino ia ʻoku fakaʻamu ke huhuʻi ʻia Mātiu vahe 5 veesi 9, tau monūʻia kinautolu fakatupu e melino ko ia. ʻOku ʻikai ko e melino, ʻoku fakatupu melino ia, ke u haʻu pē ʻo sio atu ki he fai kovi mo e angahala, pea mo e drugs, pea mo e hā, pea fakalongolongo pē, ʻuhinga ka ko e ʻalu ʻo lea ki ai ʻe motu homau vā, ʻe ʻita, pea ʻikai ke mau melino, ʻikai. Ko e melino ia ʻa e tēvolo, ko e fakatupu melino ʻa Mātiu vahe 5 veesi 9, ke ke fakatokangaʻi ʻa e kovi, fakatonutonu ia. Ke ke fakatokangaʻi ʻa e fai hala, lea ki ai. Tau lea ki he ngaahi ʻīsiu mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne hanga ʻo afeʻi kitautolu pea mei he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e melino ia naʻe hoko mai pea mo Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke u haʻu au ki he melino ko ē ʻa māmani, ʻoku tau nofo pē tautolu ki he melino. Ko e melino naʻe haʻu mo Sīsū, ko e ke tuku ʻetau melino ka tau ō ʻo nofo ki he melino ko ē. Ko e melino ia. Ko e misiona ʻa e siasi, ke fakataulama e melino ko ia. Pea ʻoku ou tui au ki he ofongi ia kau taki muʻa lotu, lotu efiafi Tuʻapulelulu. Te u ʻuluaki hanga ʻo fakamaama mai e melino ko ē ʻuhinga ki ai e Tohi Tapu, ʻa e melino ʻoku ngāue ki ai he siasi. Ē? Pea naʻa mo kitautolu pē siasi, fakatonutonu e melino ʻoku tau fai. Naʻa tau nofo pē siasi, ko ʻetau fakataulama ia, ʻetau fakahinohino, tau nofo pē ʻo sio ki he ngaahi meʻa ʻoku kovi, ka tau, ʻikai pē ke tau lea ki ai, ko e ngaahi maumau hotau vā. He ʻoku tau tokanga ʻe kitautolu ia ke sio ʻa e tangata. Tau tokanga tautolu ke mamata, ʻa e fēfē ha ngaahi fofonga mai ʻa e ʻOtua. He ko e meʻa ʻoku hoko hotau kuonga he taimi ni, lahi ange ʻetau tokanga ke tonu kitautolu ki he kaungā fononga, tonu ki he kau taki, fakamālōʻia kitautolu, tau ʻai pē ha meʻa, tau tohi he Facebook mo faitaaʻi ke fakamālōʻia, tokanga kitautolu ke sio ʻa e tangata. Meʻa ko e afu ia hū mai ʻa e social media, mo e ngaahi, ʻoku ʻikai ke tau tokanga tautolu ke tau hū ki he lilo ʻo ʻave ki he ʻEiki, fakafetaʻia ki he ʻEiki. Ko e ʻEiki, ko ia ʻoku mahuʻinga taha ʻene ʻafio mai ke tau fakafetaʻi, ha ngāue ʻoku tau lava, ha fatongia ʻoku tau fai, he fua ngaahi kavenga. ʻIkai ke foki mai ʻeku talanoa, ko ʻeku talanoa lahi ki ai mālie, Mātiu vahe 5, veesi 9, mo ʻAisea 32 veesi 17, ke mahuʻinga mālie ʻo ʻomai e melino ko ia. ʻOmai leva ia fai ʻaki ʻetau fakafetaʻi. Fakafetaʻi heʻetau tūʻuta mo ʻetau fou kei fongafonga ola pea tūʻuta ai. Ē, ʻa ia ko e ke lotolotoi ʻa e melino. Meʻa ke tau fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai e melino, tau ʻamanaki tau loto monū e melino ko ia he Uēsiliana ʻi Tonga mo muli foki. Naʻa ʻoku tau fononga tautolu ha melino kehe. Ē? Naʻa ʻoku tau kei fononga tautolu he melino ʻa e tangata, ka ʻoku ʻikai ke tau fai tautolu he melino naʻe haʻu mo Sīsū Kalaisi. That's why we call him the Prince of Peace. Ko e Prince of Peace, ko e melino ʻoku ne haʻu mo ia. ʻOku ʻikai ko e melino ʻoku ʻomai he tangata ke tau ō tautolu mo ia ke siofi ʻaki e melino ʻoku haʻu mo Sīsū. Ē, ʻikai ke. Tau fakafetaʻi ke fongafonga ola pea tūʻuta ai e ngaahi tuʻunga kotoa pē he lotu pea mo e fonua. Fakalotofonua mo māmani lahi. ʻIkai ke ngata ko e kiʻi konga ko eni fakafetaʻi, talamai, tau fakafetaʻi ko e tō ʻa e ʻofa ʻa e ʻUtui. Ko e ngaahi tāpuaki kotoa naʻe fai he Laumālie Māʻoniʻoni he kau holopuʻa ʻo e lotu. Tau mou meaʻi pē tō ʻa e ʻofa ʻa e ʻUtui. Ē, naʻe talanoa pea lotu pea hangē ʻoku tō hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni fakahinohino ki ai e tohi Ngāue ʻi ʻUtui. Ē, ʻe toe ʻafē nai ha toe tō ha ʻofa pehē ʻi Tonga, ʻi he kahaʻu, ko e siʻi lotu eni ʻa e kakai ko ē mo e māʻoniʻoni ʻenau lotu naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ia. Tau fakaʻamu ke toe tō ʻa e ʻofa pehē, tau ʻamanaki eni ki he 2026 ke teuteu e fakamanatu e senituli ua e lotu ʻi Tonga. Ke toe tō ʻa e ʻofa ʻi Tonga. ʻO hangē ko e meʻa ko e hoko ko ē. Naʻa ku tuai e tō ʻa e ʻofa ʻi Tonga, he ʻoku ʻikai ke toe aʻu ʻetau ngaahi lotu, mo e māʻoniʻoni ʻoku tau fai, mo e tauhi e melino naʻe haʻu mo Sīsū. ʻIkai ke tau toe aʻu tautolu ki he tuʻunga hangē naʻe fai he siʻi kakai ko ē, naʻe tō ai e ʻofa. Ē, ko e ʻuhinga ʻetau fakafetaʻi, fakafetaʻi ko e ngaahi tāpuaki ko eni tō ʻa e ʻofa ʻa e ʻUtui, ʻoku ne fakamanatu kiate kitautolu Uēsiliana, mo e Kalisitiane. Ke tau toe fakaloloto ʻetau lotu, mo ʻetau nofo ʻi ka toe tō ʻa e ʻofa ʻi Tonga, ʻi hotau kuonga. ʻIkai ke ngata tau fakafetaʻi ko e tuku fonua ʻi Pouono, foaki ʻa Tonga, ʻOtua mo Tonga mo hoku tofiʻa. ʻIkai ke foaki ki he mafai ʻo e tangata. Pe ko e mafai fakapolitikale, ha fonua hau. Foaki pē kia Sihova Sāpaoti. ʻIkai ke ngata ki ai, foaki e tauʻatāina mo e konisitūtone, ko e tuʻu mahuʻinga mālie pē ia. Foaki e tauʻatāina mo e konisitūtone, tauʻatāina e tangata, ke ne meʻa ko, foaki mo e konisitūtone, ke haʻihaʻi ʻetau tefito kotoa ʻi he Tohi Tapu. ʻIkai ke ngata hā e kolosi fakamisiteli, ʻa e hā ʻi pule laʻā, ē, mou meaʻi kotoa pē, ʻīmisi e kolosi fakamisiteli ko ia. ʻE toe hā nai hotau kuonga, tonu ke toe hā, fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu, tau toe nofo ki he folofola, pea toe moʻoni ange e lotu kae hā e kolosi ko ia, ke hōifua e ʻEiki ʻi Tonga. ʻIkai ke ngata, fokotuʻu e puleʻanga fakatuʻi, fakafetaʻi, fakakonisitūtone mo e Fale Alea, fili fakatemokalati, ʻa e palēmia, hono palēmia, mo hono kau tokolahi. Ngaahi meʻa kotoa ko ia. Tau ʻave kotoa ʻetau fakafetaʻi. Tui, ʻomai kotoa pē mei he ʻEiki. Ē? ʻIkai ke, hangē ko e ngaahi konga hūfia, ʻikai ke ko fakaʻamu pē ke te fokotuʻu atu ki he meʻa, tau ʻosi lahi, tau ʻosi meimei talanoaʻi ʻe tautolu, ʻetau fakatalanoa mai, tau fakaʻamu pē ke toe fakamanatu atu, meʻa lalahi, ke ke fakatokangaʻi hoʻo teuteu fai e lotu he konga fakafetaʻi, hanga ʻo highlight e fanga kiʻi poini lalahi, e fanga kiʻi meʻa ko ē, ke ke laveʻi, toe kiʻi talanoaʻi ai, ke maama ʻaupito ki he kau fanongo fai lotu ʻo e efiafi Tuʻapulelulu, ke tau tali lotu ai, pea nau understand, mahinoʻi ʻaupito ʻa e uho e tefito e kaveinga. Meʻa lalahi ʻe tolu ʻi he konga fakafetaʻi, ʻuluaki, highlight ʻi he tokanga ange ki hoto talanoa fakafetaʻi ʻoku kei fongofonga ola ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he lotu fonua, ʻi he lotu ʻi Tonga, pea mo māmani. Fongofonga ola e meʻa, ʻuhinga ʻoku kei laumālie lelei, houʻeiki, fongofonga kei lele, tauhi lotu pē ʻa Tonga, teʻeki ke fakafaingataʻaʻia kitautolu ke tau, heʻetau lau e folofola mo e lotu hangē kuo hoko ia ʻi muli. ʻE tau fakafetaʻi ki ai. Konga hono ua fakafetaʻi ko e tō ʻa e ʻofa ʻi ʻutui, hangē ko ʻetau fakalautelau. Tuku fonua ki langi, foaki tauʻatāina mo konisitūtone, ko e ngaahi meʻa kotoa, ko e ngaahi tāpuaki ia ʻa e ʻEiki, naʻe tō ʻi Tonga. Pea ʻoku kei hokohoko ni, ʻoku kei ʻafu mai hono tāpuaki. Pea ko e lotu ʻoku ke tau fakafetaʻi ia, mo ʻetau ʻamanaki ʻe kei hoko pehē atu pē, ʻetau tauhi e ngaahi fufuuʻunga tāpuaki ko eni. ʻOua naʻa ʻi ai ha ʻaho tupu mai ha toʻutangata, pe hake mai tekinolosia mo e taʻau ʻe māmani ke mole ai ʻa e ngaahi koloa mahuʻinga ko eni. ʻE, ka ke, ko e ngaahi meʻa lalahi pē ʻoku tuku mahino lelei pē he konga fakafetaʻi, ke te toe huluʻi, toe fakapapauʻi ʻoku ke laveʻi mai ʻi hoʻo failotu. Meʻa lalahi he konga ʻe tolu, he konga lotu hūfia, ʻuluaki ke hūfia e fonua pea mo e lotu. ʻE mahuʻinga ʻaupito, hūfia e lotu, e fonua pea mo hūfia Tonga, pea mo ʻetau tauhi lotu. ʻIkai ke ngata pē he lotu ʻa Uēsiliana, ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē. Tau hūfia, ke hoko e ngaahi misiona mo e fakataulama e ngāue ʻa e siasi, ke haofaki e toʻutangata mo e toʻufefine ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Konga hono ua he konga hūfia, fakaʻapaʻapaʻi ʻa e pule lelei mo e taki fakasevāniti he tapa kotoa pē ʻo e nofo, puleʻanga, ngāue siasi, pea mo e ngaahi fāmili, tau hūfia. ʻIkai ke ngata ʻiate kitautolu kau ngaahi fonua ke tau fakaʻapaʻapa kiate kinautolu ke kau pule, ke kau taki, hangē ko ia ʻoku fakahinohino ki ai e folofola. ʻIkai ke ngata ai, tau lotu ke fakaʻapaʻapaʻi foki ʻa e ngāue kau pule, ke tau ngāue pule lelei, taki fakasevāniti. Hangē ko eni ko ʻAisea vahe 32 veesi 17, Mātiu vahe 5 veesi 9, ke nau uho e melino faka-ʻe Sīsū Kalaisi, ke nau tautea e faihala, pea hākeakiʻi e faitotonu. ʻE? Nau mamata ki he faihala, lea ki ai, fakatotonu, tauʻi e faihala. ʻE, ko e meʻa totonu ia ke fai, ke tau lotu pea mo hūfia e kau taki e puleʻanga, kau taki e fonua, kae ʻumaʻā foki kau taki e siasi. Kae ʻumaʻā foki e meʻa fakaʻosi e konga lotu hūfia, vahevahe tatau, tauhi lao, pea mo e taimi kotoa pē, ʻi fakalotofonua ʻi Tonga, pea mo māmani, tau lotu ko e meʻa totonu e tauhi e lao, mo ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni, ngaahi lao ʻi he hala, anga e nofo, anga lao mo e ngaahi konisitūtone ʻa e siasi, tau tauhi. Fakatonutonu ki ai. ʻIkai ke ngata ai pea holo atu, fakatonutonu kitautolu ki he ngaahi lao ʻo e Tohi Tapu. Folofola, he ko e meʻa ia maʻumaʻuluta, ko e meʻa ia tupulaki ai ʻa e melino ʻi Tonga. ʻA e melino naʻe hoko mai ʻia Sīsū Kalaisi. Ke hā? Ke ʻilonga ʻa ia ʻoku ne tui pīkitai kiate ia, ke ne foaki hono sino mo hono taʻataʻa, he ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata. Fakatomala, afe mei heʻetau ngaahi kovi, maʻu e moʻui taʻengata. Sai, fai fakamāʻopoʻopo ʻaki pē ʻetau huluhulu ko eni, tānaki ʻaki pē e ngaahi fakakaukau ko eni, fakamahino, hili hoʻo failotu, mo e ngaahi fakamaama ʻo e kaveinga mo e ongo potu folofola, ʻoku hili ʻo ko Sīsū Kalaisi e maʻuʻanga ia melino. ʻAmanaki ko hoʻo fai, uho hoʻo failotu, mo fakamaama ke fakamahino mai, heʻikai maʻu ha melino ʻi Tonga, mo Uēsiliana, mo e fāmili, mo e fakafoʻituitui. Ka ʻikai ke kau ʻa Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi te ne langa e fale. E melino naʻe haʻu mo Sīsū. Ko ia ia ke uho ia ʻi Tonga. ʻE, fakamamaʻo pea tau liʻaki e ngaahi faikovi kotoa pē, he tautea ʻe Sihova ia. Tautea ʻe Sihova ia e faihala. ʻE, ka ʻoku ne hanga fakamaʻu e mo tohi e hingoa he tohi ʻo e moʻui ʻa kinautolu ʻoku fai hono finangalo. Fakatupu melino ʻe ui kinautolu ko e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Tau fakaʻamu ko e melino, ko e fakatupu e melino naʻe haʻu mo Sīsū. Ke pehē e kau taki, pehē ʻa kitautolu kainanga e fonua, tau fetali pehē, poupouaki pehē, tau nofo ki he moʻoni folofola, ʻe ʻi ai ʻa e melino faka-Sīsū Kalaisi ʻe uho ia ʻi Tonga. ʻIkai ke ʻoku ou tui fakaʻamu pē, maama feʻunga pē ʻetau talanoa he ʻaho ni, ʻi ai ha toe, ʻi ai ha meʻa ʻoku kei fakapōpōʻuli he kaveinga, tuku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne toe hanga fakamaama kiate kimoutolu, mo fakafatongia kimoutolu he ngaahi faiʻanga lotu, ko e ngaahi pē ke talaki e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakamaama e kaveinga. Ka e meʻa tēpū kia kitautolu kau fanongo, kapau tau fanongo he ngaahi kaveinga ko eni, tokoni eni ke tau ō atu ki he ngaahi failotu, tau ʻosi ʻilo e ngaahi puipuituʻa, tau ʻosi mahino e kaveinga, pea te tau kautaha leva pea mo e takimuʻa lotu he hūfia e kaveinga. Ke fakamahino pea manatuʻi, fakamahino pē kia kitautolu kau takimuʻa lotu, ʻoku ʻikai ko ha, ʻoua ʻe fuʻu vave māfana pē ki he ngaahi lotu, uike lotu, ko e ʻuhinga ko e sio ki he sila, mo e kato, mo e fakaafe, mo e ngaahi, manatuʻi ko e ngaahi meʻa kotoa ki mui, ngaahi meʻa kotoa ki mui. Ē? ʻOku ou tui pē, ko e ʻuhinga pē ʻeku talanoa pē ke fakatonutonu pē kitautolu. Ko e mahuʻinga ko koe ʻoku ke hanga takimuʻa, ko koe ʻoku ke hanga fakamaama mai, pea ko koe ʻoku ke hanga tataki e siasi, fakamaama e kaveinga, ke tau hanga ʻohake ki he ʻEiki. Ka tonu ʻetau hanga tukufua, ka tonu ʻetau hanga fakanofonofo e uike haʻamo pea mo e uike lotu. Tonu e fononga hotau fāmili, tonu e siasi, tonu ʻetau fononga fakafoʻituitui. Ē, ke fakamahino, ke fakauho he Laumālie mo e moʻoni ʻa e tali lotu, pea mo e hūfia e uike lotu ʻoku fai, he ka tonu e kamata, kuo tō e vaeua e ngāue ʻa e fonongaʻanga ʻo e taʻu foʻou kuo kamata. Ko e ʻuhinga ko ʻetau tonu, hūfia he Laumālie. Talamonū atu kiate kimoutolu, hūfia, lotua, pea ke ʻaukai ki ai, ʻave ki he ʻEiki ho kaveinga, he folofola pē ʻa e ʻEiki heʻene folofola. Talamonū atu mo e ʻofa, huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.